Ertuğrul Bey, olanları işitir işitmez geldim. İyisin ya. Çok şükür iyiyiz Beybolat Bey. Nasıl oldu bu iş? Bize pusu kurmuşlar. Bir anda ok yağmuruna tuttular. Bir oktan bana gelecekti ki Zangoç kendini feda etti. Dragos'un adamları. Vay mendeburlar vay. Dün babamız, bugün beyimiz. Ertuğrul Bey, emir ver. Cihanı onların başlarına yıkalım. Eyvallah Beybolat Bey. Öfkeni diri tutasın. Lakin indi sakin olasın. Evvel abi Abdurrahman kendine gelsin. Gerisi kolay. Zira azgın çakalın hakkından kızgın kurt gelir. Şu işler de nereden geldi ki başımıza? Ne güzel düğünü konuşacaktık. Koyun can kasap et derdinde. Birliğimiz beraberliğimiz için derim Selcan Hatun. Sen ne dediğini bilir misin? Uç beyne pusu kurulmuş. Emi de en yakın alpı ölümle pençeleşir. İmdi ne düğünü ne toyu. Kendini heder etmeyesin Aymana. Ya can pazarında canını ortaya koydu. Ya düşmanın pençesinden can aldı. Lakin bilhassa